HNH Terapi Center. Sahabat dikala sehat dan sakit, jadikan sehat dan sakit itu sebagai ibadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para terapis dan calon terapis serta rekan-rekan sekalian yang berkomitmen dalam sistem pengobatan Tibun Nabawi atau pengobatan alternatif. Kali ini kita akan bercerita tentang batuk. Sederhana ya, tentang batuk. Namun sebelum itu perkenalkan dulu tentang tujuan dari pembuatan channel ini. Channel ini adalah dibuat untuk bertukar pengalaman di antara rekan-rekan terapis atau calon terapis atau rekan-rekan yang berkomitmen dalam pengobatan Tibun Nabawi atau alternatif. Jadi kita hanya akan berkisah saja, tidak akan menjudge itu benar itu salah, tapi biarkan saja kita akan menghormati dan menghargai semua upaya untuk membangun kesehatan masyarakat. Rekan-rekan terapis dan calon terapis yang dirahmati Allah, bahwa menjadi seorang terapis itu memiliki tanggung jawab yang besar. Karena tanggung jawabnya besar, sehingga kita berkepentingan untuk selalu menambah pengetahuan, pemahaman, pengalaman, dan wawasan. Untuk itu kita dituntut untuk tidak menutup diri, terbuka terhadap semua masukan, semua pendapat, sekalipun mungkin pendapat itu adalah berbeda. Kesulitan kita saat ini adalah untuk terapis itu memang pendidikan formalnya bisa disebut sangat langka, kecuali lewat pendidikan informal, barangkali lewat pelatihan atau kursus-kursus pendek gitu ya. Untuk menjadi seorang dokter saja itu membutuhkan waktu yang sangat lama dengan barangkali seleksi SDM yang sangat ketat. Maka terapis pun siogianya seperti itu. Dalam pelaksanaannya pengobatan itu tidak bisa kita pisah-pisahkan bahwa ini adalah rumah sakit, dia adalah medis, ini adalah alami, ini adalah non medis, ini adalah kimia, ini adalah alami gitu. Sebab pada dasarnya kita membutuhkan sinergi. Jadi antara rumah sakit yang dalam hal ini menggunakan bahan-bahan dominannya adalah kimiawi, kemudian kita adalah barangkali herbalis yang menggunakan bahan-bahan alami, tetapi di dalam pelaksanaannya kita membutuhkan sinergi. Kenyataannya kita membutuhkan kedua-duanya. Jadi tergantung pada situasi-situasi yang seperti apa. Dalam kisah kali ini kita akan menceritakan tentang keluhan yang sederhana tentang batuk. Anda tentu pernah mengalami batuk ya. Secara umum batuk dianggap adalah keluhan ringan ya. Bahwa suatu ketika saya pernah mengalami batuk mendadak, itu sekitar jam 7 malam gitu ya. Jadi tidur miring langsung batuk, dan batuk itu tidak mau berhenti-berhenti itu, terus batuk. Batuknya juga batuk kering, walaupun batuk kering. Tanpa bisa di stop, kemudian minum, tetap batuk juga. Kemudian langsung minum gurah, cairan gurah. Biasanya efektif untuk menyetop batuk, tapi masih juga. Kemudian minum lagi garam dan jeruk nipis. Jadi jeruk nipis diperas, kemudian dikasih garam, terus diminum. Itu baru agak mereda. Waktunya sebentar sebetulnya. Durasinya hanya sekitar 5 menit. Tapi dari pengalaman 5 menit ini tidak bisa diprediksi apakah batuk itu akan berhenti atau tidak gitu. Jadi pada saat itu jadi badan berkeringat gitu. Jadi ini batuk mendadak. Jadi sebelumnya tidak pernah batuk. Tidak ada batuk. Itu batuk langsung datang mendadak batuk begitu.
kemudian saya berpikir itu apakah bisa berhenti atau tidak bisa gitu ya. Terus batuk tanpa bisa di stop, tapi alhamdulillah ya dengan izin Allah akhirnya batuknya berhenti. Malah terpikirkan bisa-bisa ini kalau batuk tidak berhenti situasinya bisa lebih parah, terjadinya kematian pun bisa. Jadi dari kisah ini menunjukkan bahwa kita itu memang lemah ya, manusia itu lemah. Kemudian berhenti dengan izin Allah. Jadi dengan izin Allah tuh ya, ingat, berhenti dengan izin Allah. Karena kalau Allah nggak mengizinkan itu batuk tidak berhenti. Dari kisah ini bahwa kita tidak bisa menganggap bahwa penyakit itu adalah sederhana, keluhan itu adalah mudah gitu. Tetap yang namanya keluhan tetap harus ditangani secara profesional. Tapi terlepas dari itu semua, bahwa kita kembali lagi bahwa Allah yang menciptakan sakit, Allah juga yang menciptakan kesembuhan. Barangkali pesannya, selalulah dekat dengan Allah, karena hanya Dialah yang menyembuhkan kita dari segala penyakit. Demikianlah barangkali kisah singkatnya. Nanti kita ketemu lagi dalam kisah dan cerita yang lebih menarik pada channel berikutnya. Jadi rekan-rekan yang punya kisah juga boleh diketik gitu ya di dalam kolom komentar. Nanti saya akan bacakan pengalamannya, atau mungkin juga kalau ada nomor handphonenya nanti dikonfirmasi dahulu bagaimana kisahnya, atau kalau ada yang memiliki pengalaman sakit seperti apa dan penyelesaiannya menggunakan barangkali salah satu pengobatannya atau wasilah sembuhnya lewat pengobatan alternatif, juga disampaikan di kolom komentar. Nanti coba akan kita ulas dalam tayangan berikutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.